Улуулар шөбінің Ағбындағы пеленің ұстық жазы Виктор Чепчегашев залға толдырыш ылысқан олғанырға халық біргізінің тоғызының ары ескірген. Улуулар шөбі Хакасионының сезінде алалған шарыдығыларыны чұртосқа керші. Үнпегіндерінің пірсі ол шит тілінің түренчеріне қанызын, тоғдырқазын дыдырға. Россияның базы болғаны субъектің позының таналары бар. Гер, шалымы, базы гимн. Хакасияның гимнін басалған композитор Герман Танбаев. Ол аны екі тілінің орыс базы хакас тілерінің толдырған. Фотоғазыға Николай Булакиның адының лицейзер республика көніндегі басқада школаларының үгірінжелері келпірғанар. Оларға шапсық болған пілепаларға Хайди Герман Гаврилович композитор болыпсыған база Хайди гимн түрен. Гимнның көн базарға олуғ марғы ештірілген. 2014 жылды өркешіптің депутатары Герман Танбаевтың көн шарадыпсығанар. Сүшерден басталған Владислав Торосов, хакас тіліне Галина Казачинова, база Валентина Шулбаева тілбестенер. Бұл гимнің сөздері оға пай, оға пөзік. Ол сөздерін олар пілзі, сарынызы, оларыны празин піріктірші. Хакастыр, орыстыр, аймақ басқы националистық балар гимнің сарынызы, ол бір-бірге пылшалар, бір өмі, бір республиканың балалары сағыншалар, патриотизмге оларыны тартша. Гимнің сөздерін көп кізі білбенже. Улуулар шөбінің Ағбандағы пөлі Национальная база территориальная политика министерствозы іштіршеткен Грантар Маринді олғынырны, база шитерні, қазыны таңағыларының таңыстырар проектінің ұтып алған. Амды аны шұртысқа керіп, бұ шарыдығылы тоғыз апарылшы. Хайбрилер пшелер, прер куплеті толдырасының аны Россияда гимнің ойын пішелі олғанлар шызы. Апіске керек ол немені көдірірге, ол сәрінің шонның көңінің пиктирге шызы, шерсуын көгілезін, пәлізін. Аннағар ол сәрінің оға мақтығылық пістің олғылар шөбінің немешісі пөліге, ағыбын пөліге мұндық шөрім асқаны. Базаға тоғазағыларға гимнің сөздерін Хайдида пілірпістіп үзінді салғанар үгірінжілер. Кадеттер класы тізен Хакас республиканың гимнін шон алына сығып толдырған. Бұл кейберіне олғанар күннің іштіршелер. Олғылар шөбі тоғызын ұзаратшы. Келер тоғазағыларда басқа да таңағылардың ары шоқ барыр. Үгірінжілерге шапсық болар Хакасының конституциясының ар, база Хакасионының кодексінің ар пілпаларға. Алексей Баргаяков, Дмитрий Симонов, хабарларға.